Da ni'n chwilio am 5 busnes fentrus i gymryd rhan yn y Challenge AI. Yn fras iawn beth AI ydy rhaglen cyfrifiadurol sy'n dysgu a helpu chi gwblhau tasga. Busnesau fel cigydd, torro'r gwallt a garej. A be mae AI yn medru wneud ydy pethau fatha dehongli data i mewn i arferion cwsmeriaid, helpu chi gadw llyfrau, a hefyd darparu gwasanaeth gwell i gwsmeriaid trwy bots ac yn y blaen. Felly, da ni eisiau profi bod AI yn berthnasol i busnesau bach yn ogystal busnesau mawr. A da ni yn y hwb yn chwilio am 5 busnes o Gwynedd, Môn, Conwy, Dinbych i gymryd rhan yn y challenge yma. Felly, os da chi am cael eich ystyried i fod yn rhan o'r AI Challenge, cysylltwch â ni ar e-bost neu trwy Twitter neu ar Facebook. Ac gawn ni weithio hefo chi i weld be mae'n modd wneud hefo AI yn eich busnes.